Shvngbe mvdv̀m Gvray ìshøt Gvray mòngzv̀ròng laq tuq daq Kristu vdùng taq vpǿì we pèmènvm chvngmaq dèni nø shànshér we nár vchuq ni Vkàngpè Yesu shì bǿì nø kǿm bǿà zùpvng móng svng vriqò we angni gø íe. Dèni tāshì lúnlv́m Gvray mòngkà nø Màtí dvbùshv̀ng mòngkà 28 tut 1 ciq kèní 10 ciq vdùng taqkèní íe. Shóngshø̀ng we pèmènvm chvngmaq dèni shànshér we nár lvbán vchuq nìnø nøngmaq Katolik shvngø̀mré mè køpmí nø Vkàngpè Yesu Kristuò dvshà mvhøt lòng shì lòng zùpvng móng kaq di nø vriq bǿà lòng svng dvdvm vjáng taqsórí vjú røt cv́n dvgøm nø Vkàngpè vrá zunlv́m lòng svng mvrøt taqsórí cāshìe. Dèni shvngø̀mré mè nø vlǿmshì ra màdá maqhúng íá mì we shànshér we núngrà mvdv̀m zuná mì tvyø̄ svng tvlú wáshì lòng shini mvhøqò svng mìsa kàgvp svng núngshì we màvl. Wemèpvng wa Paska zuná mì lòngò mòngzø̀l lòng svng gvzà nøtshø̀m dvbù taqsórí angni 50 ni høqshaq walv́m í bǿì. Dèni nár vchuq nìnø mònggv̀n rvgaq mvdv̀mø shì lòng vlev̄m mèpvng wa dvciq lvpat gønshaq cúnshì lúnlv́m jø̀ngjǿng vlewa lòng svng dvta nò we nár vchuq ni gø íe. Nv̀mbø̀ng mvrù mè vlev̄m mèpvng nø shígwøt nv̀mbø̀ngcè die wa padø nár pungwà nìnø yòrnecì luq we angni ínìgø dèyaq taq nø dvbùlv́m rà Aleluya zàywà ku vpoá mì. Vpǿì we pèmènvm chvngmaq dèyaq nø mvrà nvng shìlv́m lòng svng jòrá mì yaq gønshaq angshv́r lvpat angshv́r nvng vlǿmshì rà kø̀mzøp we yaq Paska zumboíò jórpùngbàng gv̀mla svng gùng we tiqyaq gø íe. Vkàngpè Yesu Kristu nø shì yv́ng kèní zuná mì lòng nø mònggv̀n yachv̀ng svng chutchv́nglv́m Vpè Gvray svngò rvmv́ng zǿng svng kø̀mzøp dvzá rò lòng íe. Dvshà mvhøtlv́m yvklv́m rì vhǿ mò wàlgang mvdv̀mø gønshaq dvbǿmshì bǿì. Dvgv̀m yv́ng kǿm bǿà vrá zun lú ngì nø dvciq lvpat gønshaq lúnlv́m vle wa lòng svng vlǿmshì rà zìe. Vkàngpè Yesu Kristu nø shì yv́ng kèní vrá zuná mì rvt kv́m vsvng rì nøngmaq shvngbe dvpvt zunlv́m lòng vle wa lòng íe. Dvshàlv́m lòng, mvhøtlv́m lòng, yvklv́m lòng, kvtsǿmlv́m, màcíng màzake we, shvnip shvnarke we, rvwìng vhǿm we, vkvt dø í rì dv̀nzø̀ng we nár pungwà ni svng shvlē lúnlv́m v̄le. Inìgø yalòng nø lv̀ngdø̀m mví nø zuná mì we Vkàngpè Yesu Kristuò jórpùngbàng taqø lú mì rì í bǿshá. Nøngmaqí vtoshì lún bǿshà lòng tìløp sakramentu nø Vkàngpè Yesu Kristu shì lòng nvng zun lòng taqø lú mì lòng íe. Tìløp kv́mshàì dvgvp vtv́nshàì we dvkv́mkà svng vrá dvcøp vdv́ngshì taqsórí lvpat angshv́r mvrà nvng vcar we lvpat taqø cúnshì lúnlv́m rvt dvzaq dvkv́ngshì nø Vkàngpè Yesuí dvgø̀ò we shvmán jejú ìshøt ìgv̀nrì svng vtoshì laq lú nì wvng dvshat nø nònggùn zi myøqe. Shvngbe svng oqà.